no õrnalt oli tunda ikka ja siis hakkasid nagu tulema põgenikud Saksamaalt nimekirja alusel, mõned tulid seal Eestisse ja aga muidu oli suhtumine enam-vähem normaalne, ainult riigiasutustes juudi rahvusest ei olnud keegi. Me olime keskmine klass, me ei olnud ei vaesed ega rikkad. Oli kauplus, oli see väike tööstus oli ja ilusad päeval, isal enam töökoda ei olnud, löödi ta sealt välja, aga kuna tema suhted olid väga head töölistega, siis nemad tõstsid kisa, nii tema jäi sinna edasi tööle. Aga see kingakauplus sinna pandi usaldusmees, kes kontrollis siis kõiki. Sissetulekud läksid juba kõik riigile, ainult maksud tulid meile. Eesti kadus ära. Ta kadus samad päevad ära, kui ma nägin merepuiestel, kuidas need sõjaväe suured kolonnid sisse marssisid. Siis oli selge, et Eestit enam ei ole. Kõik ju need politseijaoskonnad olid üle võetud. Ma ikka käisin vaatamas, kui ilusti võeti üle, sõideti veoautoga ukse ette, kuulipildi pandi uksele vastu ust ja siis vabatahtlikult võeti siis politseijaoskond üle ja loeti meile ette mingisugune aabits, et peate lahkuma, et mõned asjad pakkige kokku ja öeldi, et mina sinna vagunisse ei sobi, ma olen liiga vana, sinna ainult vend, õde ja ema võivad seal olla ja hakati mulle siis kohta otsima. Mööda ešeloni rida. Iga päev kostis, et täis, igal pool oli juba 45 või rohkem inimesi vagunis, loomavagunis ja lõpuks ühe vaguni aknast hüüti välja, et oota, tule siia, et meil on küll täis, aga su vend on siin. Ja kui siis meid pandi maha Kotelnitšis, ühte aeda kooli õue kinnisesse ja siis juba õues siis oli kuulda, olid need palju hääldajad, et sõda on lahti. Ja aga olime vennaga nii, et ülikonnad ja kaabud peas ja kalossid jalas ja aga ei patja, ei tekki, ei ihupesu ega mitte midagi. Me läksime kohe paiste, sest me polnud harjunud näljaga. Tööd sai tehtud. Leiba sai küll veidiga, aga see leib oli ka nii, et suurem osa oli kartul kui jahu ja see 41. aasta oli kõige rängem. Siis oli iga päev tegemist, surnuajal oli tegemist, iga päev oli tegemist. Siis leidsime ka emad lõppude lõpuks ülesse ja me taheti sinna ema juurde viia, aga kuna vend ei saanud transportida, siis ema ja vend ja õde tulid meile. Siis hakkas nagu kergem, esiteks ma sain oma ihupesu vahetada, mis 2 aastat olid seljas olnud. Ja 47. siis oli kuulda, et tohib lahkuda. Me andsime ka avalduse sisse ja nimelikku ei olnud, saime vastuse, et te võite lahkuda. Ja siis ema, vanem vend ja mina sõitsime Tallinna. Ja siis me nägime seda Tallinnat, mis oli puruks pekstud. Ja me näitasime oma dokumente.
öeldi, et see on valesti välja antud. Pandi meid jälle veoauto peale ja viidi siis Pärnu maanteele miilitsamajja. Muuseas, see maja oli onumaja, natsitud onumaja. Ta oli selle Pärnu maantee ja Tatari tänava nurgal see maja. Ja siis viidi meid sinna keldrisse ja siis hakkas uus elu. Iga päev olime siis nendes kambrides. Öösel viidi meid üle kuulamisele ja iga öösel siis viidi terve öö kuulati üle. Otsid ja ma ei tea, mida nad tahtsid teada saada sellest, ma siiamaani pole aru saanud ja aga iga öö. Nii kaua oli veel Vene võim, siis oli ikka veel see pitsad peal, et sa oled välja saadetud ja nii edasi. Aga kui hakkas Eesti Vabariik, siis oli hoopis midagi muud, selle tundsid, et sa oled inimene.